Bon, ascolta, quì si passa in paese. Ci n'hè unu, Antò, t'hà un amicu chì hè u Gabon, Pagliò, chì travaglia quà. Li dice: "Portimi un pappagallu, tù." Ma ci hè quà, ci sò. U li porta, u rigalu, u tipu si mette in casa, un bellu pappagallu cusì. Cucucciu, chì bellu. U cucucciu passa i mesi, po. A vulintà di coccu, ùn ci n'hè. Fighja un pocu pulinare, rigalinu, face: "Sà chì sì quì? Sti culetti quì, ogni ghjornu aghju da falà. Ti fai attenzione à tè, o cucù, stu fannu pulinare, ti torciu u collu." Cusì, è po un ghjornu, quella scimità fora di pulinare, oh, tutti i gallini ci passanu. Antò versu à fà u pigliu, chì caccia tutti i piumi di u capu, piuma à piuma, scafiatu, và. Cusì u pappagallu ùn parla più, più nunda. Sta à a gabbia cusì ùn bugia più. Una settimana, duie settimane, mutu. Allora Antò li dice: "Oh, Cucucciu, sì tù fai un travagliu par mè stasera, ti trovu una femina." L'altru si mette cusì. L'altru cusì: "Ma sì, ma avà sò un gofanu." L'altru: "Cosa? Ùn voli fà u travagliu? Ti mettu una femina cù mè." "Ma ci vole attenzione, ci vole stasera, eh. Une grande réception, un grand standing." Face: "Cosa ci vole à fà, cosa ci vole à fà?" "T'hai da mette quì annantu à u pianò, t'hai da mette u smoking è tuttu. Quandu a ghjente vene, tutta a serata, ci vole à dì: les hommes à gauche, les femmes à droite." U pappagallu guarda, face: "Ùn ci hè chè st'affare à fà. È dopu t'aghju una femina cù mè." Face: "Sicuru." "Appronta, appronta." Ci mette u custume, a sera a ghjente affacca, hè cusì. "Bonsoir, messieurs, dames, les femmes à gauche, les hommes à droite." Tutta a serata: "Les hommes à gauche, les femmes à droite." Ma in tuttu casu, una bella donna bionda, cù un tipu scafiatu, nò? Pappagallu guarda cusì, face: "Les femmes à droite, toi le baiser de poule avec moi sur le piano."